Jerusalem, an innumerable company of angels. We confess with the 24 elders, we confess with the 7 spirits, the throne proceeding with lightnings, thunderings and voices. So we bow down. You are holy. You are holy, holy. We bow down. We bow down. We bow down. You are Lord. We give you all the glory. You are holy. We bow down before beasts, saying, Holy, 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 Lord God Almighty, which was and is to come. We bow down and worship. We cast our crowns before you. Thou art worthy to receive glory, honor, and power. We bow down and you are holy, Lord. We confess you are holy. We bow down, we bow down, we bow down, we bow down. We give you all the glory. We give you all the honor. Oh, we bow down and confess you are Lord. You are Lord, you are Lord. We confess you are holy. Here we are, here we are. We bow down, we bow down, we bow down, we bow down. You are holy in this place. You are holy, holy. Yes, you are holy, holy in this place. You are holy, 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 holy in this place. You are holy, holy in this place. You are holy, in this. You are holy, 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 holy in this place. Holy in this place.
maina nempa ere Jesu o se ale monyako. He's such a gentleman. He says, behold, I stand at the door. Didn't our hearts burn within us? Ooh. He made Himalayas, but he died on a lonely hill. Made the Amazon, yet he dipped in the Jordan River. With a couple drowned in love. He keeps families together. He is so amazing. He is the epitome of love. Sheer elegance is a sheer dignity. Hadi kawahubedu di klawa tweu le hadi kawahubedu di klawa tweu le hadi le Checka crimson, tika so fala. Le hadi kabahubedu, le hadi kabahubedu, tika ba. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though
your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red as crimson, they shall be as wool. Though your sins be as scarlet, though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. They shall be as white as snow. Kabahubenu tikaba tweu tweu, tikaba tweu tweu. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red as crimson, they shall be as Barati le ba buhi ba rona ba lenane wa Sesotho Sermons re a o amohela hoseng hona ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete, ke nna a ntseng a le tshwere ka mmino ona hoseng hona. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o ntseng re o bapala empa nako ena ke nako e mona e ke e ratang ka ho fetisisa, ke nako e mona ya thakatsaka. Bana le hokae thakatsaka tlohong re nke le bapalle pina ya lona ke ena le nne le ikatametse. Pina e le a e rata e ya lona, ha ke re le a e rata pina e ke le bapallang jalo. Jesus, sweet and marvelous, the love of Jesus, sweet and marvelous, the love of Jesus, sweet and marvelous, oh, oh, wonderful love, higher than the sky, deeper than the ocean, wider than the universe, oh, oh, wonderful love.
pale ya gona he hoseng hona ke pale e monate eo re tlo e etsetswa ke mme Makgatledi. Ke kopa hore bana he le mameleng ka hloko he pale e monate ke ena e re etsetswang ke mme Makgatledi. Enjoy. Ke a dumedisa bana sabateng sa kajeno Morena Jesu Kriste a bo ke kopa pele re qala ditaba tsa rona le tse thapelo. Ntate Modimo, ntate wa Morena rona Jesu Kriste, re a leboha ha o re file monyetla wa ho tla qoqa ditaba tsa hao. Re hlohonolofatsa le bana hore ntate molaetsa o tlo fete ka tsela e tshwanelang, mme yona o tlo etse o dule re se ke ra ba ho lebala le bana se ke ba ho lebala, mme qetellong tsohle ditaba tsa hao tle di re thuse o boloke ya fihla hae mosong wa Modimo ka lebitso la hao Morena Jesu Kriste re a leboha. Amen. Bana, jwalo ka ha pina re qeta ho e mamela e bua ka ntate Daniel, ditaba tsa rona kajeno e hlile tlo bua ka buka ya Bebele ya Daniel. Re tlo qala ditaba tsa rona ho Daniel chapter 2, Daniel 2 ebe re bala ho tloha ka temana ya pele ebe re ho qetela ka temana ya 45. Kwana mo pale ya rona ditaba tsa rona di tlo ba teng letsatsing la kajeno. Morena Nebukadnezar e ne le morena wa Babilona. Bebele ha e bua ka ena monere o le a lora. Ya ha a lora, ya ha phaphama, ya bokwane betse hona o lorileng. Fela pelo ya hae ya lakatsa ho tseba hona ebe hana ke ntho e lorileng. Hape a batla ho tseba hona e bolelang taba e a e lorileng. O itse ka ba e nahana ya ba ha e fumane. Ya ba o laela ho bitswe ba bohlale ba naha ya hae mono, ke dumela ga ba bohlale le di-scientist le batho ba bang ba bohlale ka mekgahlelo ya bona. Le dinohe ne di le teng tsona tsa bitso. Nna ga tsena dinohe ke batho ba ka fihlang ba o jwetsa hore ba ka o jwetsa na ho tlo etsahalang ka wena mohlomong hosane. Ntho eno se etsahale fela sentse ba o jwetsa hona ho tlo etsahala ke o feng. Jwale ya ba le dinohe di a bitswa le tsona le ba bang bohle kaofela ba no mo dumela hore ba ka tseba ho hlalosetsa morena taba ena e hlokang. Ha ba fihla ya ba morena wa ba jwetsa hore ba mo jwetse hona o lorileng, hape ba mo jwetse hore na taba ena e lorileng e bolelang. Ba fumana taba e thata. Ya ba morena go kopa o mpo o jwetse hore na o lorileng, rona ke mpe go hlalosetse na toro ya hao e bolelang. Ya ba morena ha dumela le ditaba tseno tsa bona hore le batho ba bohlale le dinohe le hlotse le bontsha le tseba dintho tsena njwetseng. Mme ha le sa etse jwalo ke tlo le bolaya kaofela. Ya ba bothata bo boholo. Ya ba ha ba tsebe hore na morena o lorileng, ya ba ha ba tsebe tlhaloso ya toro. Ya ba morena Bebele ya ba o laela hore ba bohlale bohle ba Babilona ba bolawe. Hoba jwale ke bana ha ba mo jwetse ditaba tseo a di hlokang. Ya ba morena o laela hlooho ya bahlabani ba hae hore ebe yena a bonang hore bohle ba bohlale ba bolawa. Ha bana ba bohlale ba tlo bolawa ba Babilona kaofela, ntate Daniel le metswalle ya hae e meraro, Mishaele, Hanania, hane mona pepe ke mang mo botse le a tseba ke Hanania, Mishaele le mang Asaria. Le bona ba se ba kenyeletswa mona ho ba go bolawa. Fela bona bana ba sa ka ba bitswa
ka nako eo bana ba bohlale ba bitswang ba lo bua le morena. Ya ba ntate Daniel o makalla tabena o botsa ntate Harry ke hore ke morena a sa bua ntho thata ka lekale batho ba go bolao go etsala jwang. Ya ba ntate Harry ke o hlalosetsa ntate Daniel hore kuba ba bohlale ba setulong le tsa morena toro ya hae le kolo ya yona. Ya ba ntate Daniel kopa morena hore a mo fe monyetla yena le metswalle ya hae ba mo rapela ntate Modimo wa lehodimo hore a tla fane ka karabo hore na toro e reng le hore na kolo ya yona e reng. Ya ba he ba lo rapela ntate Modimo ba etsa mohlolo ha ba ntse ba rapela. Ya ba ntate Modimo o hlaisa taba ena ho ntate Daniel bosiu ha robetse. Ya ba wa bontsha hore na morena o lorileng hape na toro ena e bolelang. Ntate Daniel a thaba haholo a rapela a leboha a rorisa a re tanki ntate Modimo hore o jwetsitse ditaba tsena le bahlanka bana ba bang kaofela ba thaba kaofela. Ya ba he ntate Daniel o iswa ka pele ho morena jwale hore a lo bolella morena toro ya hae. Itse a fihla ya ba o fihla mo jwetsa a re morena ha hona motho ya neng a ka o jwetsa toro ya hao le ho bolella hona e bolelang le ha e ba bohlale le ha e le bomang empa ke ntate Modimo fela ya le hodimo ya nang le matla a hore ebe a ka hlaisa toro ena a ba bolela le hore na e bolelang. Jwale ke tlile hore ke tlo o jwetsa hobane ntate Modimo a hlaisitse toro ya hao. Ya ba morena ke ka re ke a mmona wa thola wa mamela jwale. Ya ba wa mo jwetsa hore morena ha o robetse bosiu ho ile wa hlaha setshwantsho se seholohadi. Setshwantsho sena se seholohadi se leng sa ho makatsa na keng hlooho ya sona e ne ya gauta ebe matsoho le sefuba e ne le silivera. Setshwantsho sa rona la se bona ke seo he hlooho ke gauta matsoho le sefuba ke silivera. Ya ba o tswela pele hape hore mpa le matheka a sona setshwantsho sena e ne le a koporo. Jwale meomo ke a tseba rona ke re meomo ka tlo ba le na utlwana ke re ditlhafuna ho theowa e ne le tshepe. Maotong mane e ne le tshepe ka nqa e nngwe e le letsopa. Ya ba o tswela pele hore itse ha o ntso le torong mono ya ba o bona lejwe le kgephoha thabeng. Mme a le kgephoha thabeng le sa kgepholwe ke matsoho a motho. Lejwe lena le kgephoha le fihla le thesela setshwantsho sena maotong mane. Lejwe lena le fihla le siakanya le robaka tshepe le tsopa ntho le kaofela di fihla di robeha di sileha mono jwalo ka phofu fela. Ya ba lejwe lena lona le thesetseng setshwantsho la fetoha thaba e kgolo la tlala lefatshe lohle. Ke dumela morena o la phamisa hlooho a kwa hopola hore Daniel ka nthwena ya buang ke nnete jwale ke a e bona ke toro ya nyaka. Ke dumela o la tshwarwa. Ya ba Daniel he wa tloga jwale ke tlo tla go hlalosetsa hore na
tobela yo e lorileng e bolelang ya ba wa qala wa mo hlalosetsa ya ba hore hloho ya Gauta ke wena morena mme jo ka hlalositse Morena Nebukadnezar o na busa Babylona ilo hloho ena Gauta o na mo jwetsa hore e emetse Babylona ya ba hore ka morao ho mmuso wa hao ho na le mmuso o mongwe wa bobedi o tla ba teng mme ka morao ho mmuso wa bobedi ebile tlabelo o seng o monyenyanenyana ho mmuso wa hao bana mmuso wa rona moholo wa Babylona o na tla le semmuso o moholo haholo ebe hore ka morao ho mmuso wa bobedi ho tlotla ho ba le mmuso wa boraro mme mmuso wa boraro kona o emetsweng keng koporo re hopole wana wa bobedi ha hlalosetsa morena o lare ona wa bobedi kona o emetsweng keng ke Silebela jwale ka morao hona wa boraro o emetsweng ke koporo ho tlo ba le mmuso wa bone mme mmuso wa bone kona o emetsweng ke Tshepe jo ka re bona setshwantshong sa hona mono jwale mmuso o emetsweng ke Tshepe o tla aroha e le mane mo e seng le menwane maotong mane mona mo ka lehlakoreng le leng e leng Letsopa ka nqa e nngwe e le Tshepe goba mmuso ona o tla bo arohile e le mmuso wa bokae bana ba batle wa bone ke a hlalosetsa Morena Nebukadnezar a re jwale e tla ha ditaba tsena di eme tjena ke mane mo jwale o ileng wa bona lejwe la le kgephuwang thabeng lejwe la le kgephuwang thabeng leo neng o le bona ke leo lejwe ga le bona le kgephuwa thabeng ke leo he mme ke leo le theteya le fihla le thesela mebusong mme ya ba wa mo hlalosetsa hore lejwe leno leo o neng o le bona le kgephuwa thabeng ke hobane e tla be le mmuso wa Ntate Modimo o leng wona o tla fihla o fedisa mebuso yohle kaofela e teng lefatsheng mme mmuso wa Ntate Modimo kona o busa e le ha bohlalosa mo motso lejwe le emetse mmuso wa Ntate Modimo o tlo fedisa mebuso yohle kaofela jwale bana ba batle ditaba tsena tseo Ntate Nebukadnezar a ileng a di lora ya ba Ntate Daniel mo hlalosetsa tsona Bibele e hlekisa hore di fetse di etsahetse le history e tisa ditaba tseno hore le tsa fela tsa etsahala mmuso ona o e leng wa Gauta e ne le mmuso ona o thoko wa Babylona ditaba tse ding tsa Bibele di tisa taba ena mme mmuso ona wa bobedi ona e le wa Silebela e ne le wa Bamede le Baphesheni mmuso wa boraro ona e le wa Bagiriki kona o ne le wa koporo o le wa fela wa ba teng wona wa bona mmuso e le mona wa Tshepe ke mmuso wa Rome mme le wona o le wa fela wa ba teng mme mmuso ona wa Rome o la fela wa aroha jwalo ka ha toro ile ya bolelwa mme rona nako ena re phelang ho yona re se re phela mmusong ona o maotong e le ngwana wa Letsopa le Tshepe e le rona se re emetse ho tla ha mmuso wa Ntate Modimo ke mmuso wa Ntate Modimo o tlo fedisa mebuso yohle e teng lefatsheng mona mme mmuso ona wa Ntate Modimo o lebeletse bana rona kaofela lefatsheng mona jo ka se ke hlalositse re phela nakong yena ya maotong mane ke mmuso
mmuso o tlo ba mmuso wa kgotso lefu ha e yo mmusong o COVID-19 ha e yo mmusong o tlala ha e yo mmusong o empa ke kgotso fela ke thabo fela mmuso mona o ntate Morena Modimo re tla be re buswa ke ntate Morena Modimo ka sebele sa hao re bile re mmona ka mahlo jwalo ka ha le bona ha ntse re bua le lona re tla be re bona Morena Jesu Kriste re tla be re na le manyolo re tla be re na le bohle batho ba ileng ba kgetha le ba philele Morena Jesu bana ba kgetho eo re etsa ka jeno ka hore re be bana ba balaneng ke ntate Morena Modimo re be bana ba ratelang ka dinako tsohle re be bana ba hlomphang re be bana ba kopang tshwarelo le batho ba baholo le batho bohle ba ba sitetsweng re be bana ba kopang tshwarelo ntate Morena Modimo a entse diphoso ebe re bana ba sa utlweng ba sa etseng dintho tsohle tse mpe mme ha re le jwalo e tla ha mmuso wa ntate Morena Modimo o tla moo Morena Jesu Kriste a tla ba theoha lehodimong mane jwale a tlo lata bana ba hae bohle ba ileng ba mmamela jwale re tlo phela mmusong mona o so buswa ke ntate Morena Modimo fela ke lakatsa hore le lona le nna ke tle ke be teng Morena Jesu Kriste a re thuse re tsebe hore re phela kae bana ba batle maotong mane mo e seng le letsopa le tshenyo mme neng kapa neng mmuso wa Kriste o tla hlaha ebe o busa lefatsheng kaofela Morena re thuse letsatsi leo e tla ha ditjhaba ebe rona le lona le metswalle ya rona re ba jwetsa hore hela re phela qetellong haufinyana Morena Jesu Kriste o tla hlaha sebakeng ebe ke yena a tlo busa ebe ke iphumana re tla tsamaya le yena re mmusong Morena Jesu Kriste a re hlohonolofatse a re boloke o so kae bana ba batle mmuso wa ntate Morena Modimo o tla busa ebe puso yohle e fedile Morena Jesu Kriste a re hlohonolofatse a re hlohonolofatse ha re tse thapelo he ntate Modimo ra leboha hore ruta ka jeno hore dinnete tsa hao di jwalo ka mehla toro ya Morena Nebukadnezar e phethahetse e le jwalo mmuso wa Babilona o ile wa ba teng wa fela mmuso o hlahlamang e leng wa Bamede le Bapersia o ile wa ba teng wa fela mmuso wa Greece o ile wa ba teng wa fela mmuso wa Rome o teng mme o la fela wa roa ya ba e selemane go letsopa le tshepe e le moo rona ka jeno re phelang teng moo lefatshe lohle le phelang teng mme se re emetse ntho e le nngwe hore mmuso wa hao ntate Modimo e be ona o tlo tla ho busa e le hore re tsebe ho phela ka kgotso le thabo yohle re thuse re le bana hore letsatsi leo tle ga le tjhaba la hore mmuso wa hao o tle jwalo ho fihla ho buse re tle re be karolo ya mmuso o motle wa kgotso ra o leboha ka lebitso la Morena Jesu Kriste a tlang haufinyane amen Amen. Ke tshepa hore le ntse le natefetse thaka tsa ka he ke pale e monate eo re fuweng ke mme Makgatledi. Le ha ile a little bit over fela monate o jwalo. Ka nako ena he re fihletse pheletsong ya rona ya lenaneo lena la hoseng la thuto ya bana le mmino mme jwale re tla fetela ka mane ka bathong ba baholo ka sermon ya rona mo ntate Kgatledi le ntate Mohibe sentse ba le emetse teng video yona he jwale ka mehla e a fela ha e etsa tjena in 1 minute ho qala video e ntjha ka mane ho fihlela nako eo hape a re teana e tlang Morena Modimo a dule a ntse a le hlonolofaditse amen.